Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó everybody? Acá gorí de fottí zon bála asó. Alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja saiyum de exercises. Exercises mani gorá foribó de ham. Look at the pictures. Só sóbi gunor ikká. Eçé hodún sóbi diyé de uáinor ikká saitó hoódde eriya. Look at the pictures. Só sóbi gunor ikká. And baade write the sentences. Lekó sentence unore. In your exercise book. Tuáñrar exercise goródde boi asé de uá, tuáñrar lekó de boi asé de hínor mazé eriya. Filling, fura goríyore, in the blanks, háli zagar mazé, with the missing words, azi giyé de word ókkol loi. Missing words mani azi giyé de word ókkol loi eriya. Tóile azi giyé de word ókkol loi háli zaga fura goittó hoódde eriya. Is it a tap? Ibá uggwá tap né? Tap hoilé faní musoriyor nela de uá, engori musoriyor uzu tuzu banaibólla, letrinot, bathroomot táke de uá, híinore hoódde eriya. Tóile sual gorédde, is it a tap? Ibá uggwá tap né? Tóile yes, ói. Tóile ma háli zaga raikké, tóile ma ki lekíba? Is lekíba. IS, is ibá lekíba, yar mazé ya. Hátar ma lekíba, cómot number 2 lekíyore is lekí diba, yián gura lekíba. Is it a car? Is it a car? Yián ma ki lekíba de? IS, is. Is it a car? Yián ekkán car né? No, no. Is it, tóile ma ki lekíba? Háli zaga ma it lekíba. IT, it. Engori IT, it lekí diba. Háli zaga ma, hátar ma lekíba cót. Is it a saucer? SAU, sau, CER, cer. Saucer hoóde ki hoó faro né? Sar golócor tolottú ekkán filor de uá, sar golóc uottú loiyóre, sar golócor nise ziyán ki de filor, yíanore saucer buli hoó Inglicor mazé. Tóile it lekíba háli zagar mazé no. Is it a saucer? Yían ekkán saucer né? Sar golócor tolottú de de filor né hoiyé de eriya. Is it a saucer? Yían ekkán saucer né? Tóile ói, eme yes lekíba. Engori eriya yes, YES, yes lekíba yíanot. Tóile eme ki lekíba? Is it leká foribó. IS is, IT it. Eilla gorí IS is, IT it, is it gura leká foribó yían mazé ya. Is it a tap? Ibá uggwá tap né? Tap hoilé faní musori nela de eriya uá. Tóile is it a tap? Ibá uggwá tap né? Ibá tap ói né hono no. Tóile no lekíba yían mazé. NO, no lekíba. Read aloud. Read mani foró, aloud mani dhoóñr dhoóñr gorí. Ema elok gotá giyé. Read aloud, foró dhoóñr dhoóñr gorí, dhoóñr dhoóñr gorí foittó hoór iín tuáñrare ya. TREE, tree hoóde gas. TRUCK, truck hoóde lori. TRUCK ki? Truck. Truck hoóde lori. TRAIN, train. Train hoóde rel. DRESS, dress hoóde fucák. Maiyafuaindór hór asé dé, maiyafuaindór fucákore ki hoó? Dress. DRAWER, drawer. Drawer mani ki? Baksu. Giya asé dé mes. Tebilor mazé uggwá baksu no táke, uggwá tiañ foicá eribólla, holom tolom eribólla uggwá baksu táke dé, baksu. Ibáre ki hoó? Drawer. Baade asé DRIVER, driver. Driver mani gari soliyaré hoó de eriya. Gari solaiyaré ki hoó? Driver buli hoó. Acá gorí buzí faijjó, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.